Je borok nono chubawi bo kotor kotor slamka. Nung bini bwskango kotor wngna ta thangdi. Gana basawi nono phananai borok manya. Bini bwskango basawi nono lama kaham phunuknai abo hai borok kwrwi. Phiya nini ukulugo hamya sanai khe borok kwbangma se tongo. Je borok ukulugo hamya sanai bo ukulugo no tongnai. Je borok nini ukulugo kok sanai bo jephru phano nini saisa kuchugo kai manya. Buphang blai kwrainani swkang buphang blai rong swlaijago. Abono borok munsirokbo swlaijaknani swkang kok samarok swlaijagui thango. Kaitham thaio jephru phano nwng laisina kok kwrwi. 1 number wngkha masana asukfru. 2 number wngkha nwng hospital o thana fru. 3 number wngkha teacher hai kwba master ni thani bujiya no swngna no. Keboni bagui mung sasuk sanani swkang kubui tamo abono siwi nagradi. Bwkhao uansukma bai abo kubuya phano wngui mano. Kotor kotor hai kwba success wngna thangka hinkhe sini borok munsini kaitham nango. Abo wngkha 1 number rwng, 2 number phan, 3 number bongtom. Baksa borok allergy wngjakha simi sak motokjakya. Khoroksa swngno kuchugo kama nukhobo baksa baksa sak motokjaknai tongo. Eboni thani omo hai manui ta sandi je bini thani bairwnani phan kwrwi. Wngui mano nwng mayani roimungni swle bonono riwi mayani bini teibo roimung manai. Koti taka ni rangchakno andhra gundra naitongna thangka hinkhe 1 taka damni mungno phano samung nango. Nangmao kebono jephru phano chikon khata uansukdi. Gori hamya hinkhe abono salamnani chwng gila mano borok kwbangma mano. Jora hamya wngkha hinkhe abono nwng sak sakse thikma khainai. Maising jora borok rok satungno kaham nangjago. Chwng koloma jora hinkhe satungno naisilajago. Orono uansukgui naidi chwng borok muisu jephru samung nango afuru simisi. Ar jephru samung nangya afurkhe chwng sak nangya. O swngcharo chwng kebono aswk bo poito chana kokya. Angui hinkhe andhra gundra o nini sakni sampili chonoche kaisilaio. Swknung buini kokno khanawi hojon khlaiwi tongui manai aswkno kaham wngnai. Ar jephru nwng khorang tisaka afurkhe nwng jotoni bwskango no hamya wngui thanai. Bwsai bihingno dami dami rangchak pairwkha dami dami kamung sumung pairwkha hinkhe bwsai kaham wngui thangya. Sai joto kok tongmani bihingno share khaikya bono se hino bwsai kaham. Abo tomono video naithokjakhe subscribe khairidi tei comment khaisadi share khairidi bahai nangjak tini video no jotono no hambai.